sekali ya. Pak De lagi gergaji deh. Adik sekolah Mi, adik. Belum mandi hujannya. Sehat ya, jangan mandi hujan ya. Adek, hujannya deras sekali ya, mondor ya.
Adek, sudah turun. Lia, nanti jatuh. Nggak mau. Oh, udah, yuk masuk ya. Nggak usah keluar lagi ya, masuk ya. Apa? Nah, ada geluduk tuh. Ayo dorong. Ya biarin aja. Ada Mbak malu-malu ada Mbak tuh dek, Mbak mau sholat Mbak nih. Lurus mainnya dek. Sini Lia, belok ke kanan. Udah kesini nah Lia main tuh. Bisa tak belok kanan belok kiri adek tuh.